Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum tai tawn wa na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe tsun nhtang hkra kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni ten du hkra anhte asak hkrung nga lu ai gaw Karai Kasang chyeju majaw re. Dai majaw Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna anhte tut tut a shakawn nga ga law, ngu nna ga nhpaw hte shakram ai re. Dai ni anhte asak hkrung nga lu ai, matut na asak hkrung hkawm sa wa na lam hta mung kaja hkra tinang asak hkrun lam hpe matut na gawgap sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya dai ni Karai Kasang jaw ya aten ni hpe manu n shadan ai. Ya na hku sha nga nga rai yang, htawm de hpang de asak 50, 60, 70, 80 nga na du wa yang, bai nhtang yu dat yang, aw, ngai hpa baw galaw da wa ai sa ta, hpa mu galaw da lam mung n nga, hpa ahkang hkang ai lam mung n nga, ja gumhpraw tam da lam mung n nga, shing rai jang, anhte hkum hpe anhte mara shakun wa ra na ni rai nga ga ai. Dai ni tinang a hkum hpe mara n shakun ra hkra, dai ni kaw nna anhte asak hkrun lam hpe Karai Kasang jaw ya ahkying aten ni hpe manu shadan rai nna, kaja dik ai hku nna asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 16 hte 17 hpe ngai hti na nngai. Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 16. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. 17. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga gaw chye ginhka nga mu. Tsawra nu wa ni e, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai da, ahkying aten hpe lata mari la mu, nga Karai Kasang anhte hpe tsun nga ai. Dai Madu a myit ra ai lam gaw hpa rai nga ai, chye ginhka la mu, nga na tsun nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, Karai Kasang jaw tawn da ya aten hpe manu shadan nna asak hkrung na grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni ntsa hta rai timung, shi hpe n chye ai ni ntsa hta rai timung, lani mi hkying hkum 24 anhte hpe jaw tawn da ai re. Langai hte langai galaw ai magam bungli n bung ai, langai hte langai shakut shaja ai lam n bung ai, langai hte langai galaw ai bungli n bung ai, langai hte langai shakut shaja ai lam n bung ai hte maren, lu la ai shaman chyeju mung n bung shajang nga ga ai re. Rai timung, tinang galaw ai lam gaw hkrak dik hkra, asum n jaw ai sha, anhte asak hkrun lam hta a galaw nga na ndai grai ahkyak ai re. Dai ni anhte n-gun naw ja nga ahkying aten hta, naw mai shakut nga ahkying aten hta n shakut da jang, htawm de hpang de anhte asak hkrun lam gaw myit malai lu ra na re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe aten kaja jaw tawn da ai. Dai ni majoi mi shalai kau jang, aten grai lahpawt mat na re. Ya ngai Myen laika langai mi lu hti ai. အချိန်က လူရဲ့တန်ဖိုးဖြစ်သည် nga hku rai nga i. Dai ni aten gaw shinggyim masha manu re da. Aten hpe manu n chye shadan ai wa, a pala asak hkrung kau ai. Dai majaw aten hpe akyu rawng rawng anhte ni akyu jashawn let asak hkrung hkawm sa wa ga. Ya anhte ni shat ni dung sha taw nga, manang ni hte myi dung jahta taw nga, she galen gumkan nga tim, aten gaw anhte hpe n la nga ai. Aten gaw tam tawm tam tawm ngam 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 nna lai mat wa. Dai majaw dai ni Karai Kasang jaw tawn da ya aten hpe akyu jashawn manu shadan nna asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa, gumhpraw mai tam ai ten hta gumhpraw n tam ai, bungli mai galaw dik ai ten hta bungli n galaw ai, hpaji mai sharin la dik ai ten hta hpaji n sharin la ai, shakut mai dik ai ten hta anhte n shakut kau jang, htawm de hpang de anhte myit malai lu ra na re, myit malai lu ra de n du na matu, dai ni dai na jang anhte asak hkrun lam hpe shakut shaja nna hkawm sa wa na grai ahkyak ai re. Dai ni mungkan ntsa hta shinggyim masha ni law law nga, lauban mayu ai hkrai, sahte mayu ai hkrai, gumhpraw lu mayu ai hkrai re, rai tim bungli n galaw ai, gumhpraw shang ai mahkrun n tam ai, shing rai jang, anhte a prat gaw hpang hkrat wa ai. Masha ni gara hku galaw lu galaw sha lam ni hpe anhte myit yu sumru yu nna, prat hta hkan na mu anhte ni dut lu dut sha mai hpe dut lu dut sha, gumhpraw tam na mahkrun nga jang gumhpraw ni tam na, ndai gaw grai ahkyak ai magam bungli rai nga re. Tsawra nu wa ni e, bungli n shakut yang kaman lila re. Ya, bum mare kaw na, ataw jahte, bum jahte laban kaba langai mi wa gaw, ramma langai mi hpe tsun ai, "He, brang e, nang ya na hku sha a nga nga yang gaw, htam de hpang de matsan na ndai, nang ngai zawn lu su mayu ai i, lu su mayu jang ngai zawn shakut u, ngai gara hku galaw hpe yu na galaw u," nga, dai ma shabrang wa hpe hpaji jaw ai. Ndai ma shabrang wa, laban wa tsun ai ga hpe n na ra ai, grai pawt mayu ai myit hte, "E, yu da yaw, nang ya laban na hkum hkum rawng yaw, ngai lani mi nang zawn mawdaw kaja jawn dan na, nang zawn wudek nta rawng tawn nna, nang rawng ai nta hta grau kaba grau hkik ai hku ngai shaw rawng dan na," nga na, laban wa hpe ga lakra ga htan ai. Shi a baw tsun a ta, "Ngai wudek nta n lu rawng dingsa, mawdaw n lu mari la dingsa, ndai mare galoi n wa sai," nga na tsun kau ta. Ya hpang daw hta dai shabrang wa gaw chyum jawng du mat wa ai nga, chyum jawng lung la rai na, Karai Kasang magam gun wa wa, gumhpraw mi gaw n tam, anum wa mi gaw bai sa mu tam la nna, dinghku de wa ap nawng ai buga hpung mu loi bai yak ja gumhpraw mu bai n lu, bum mare mu bai rai rai jang, shaning hkun ning du wa tim, mawdaw langai mi madu mu n tai, shaning hkun chyi mi jan wa timung, wudek nta mu n lu rawng re hku rai nga, rai tim shaning hkun ning jan rai jang, shi a dai daw mare buga de du wa ai. Shaloi dai laban dingla wa shi hpe mu jang, "Ha, ya nang wudek nta lu rawng sai i, mawdaw lu jawn sai i?" nga na shi hpe hkap shala ai hta shing rai jang, ndai sara wa gaw, "E, sara e, anhte gaw Karai Kasang magam gun, hpung magam gun, kanang na mawdaw, anhte sai ga byin n lu manam ai, gaw leng byin n lu mare," nga tsun ai. Shaloi laban wa shi hpe tsun, "Ha ha ha ha, ngai tsun ai n re i? Nang n shakut jang n lu ai, ngu ngai nang e tsun ai, nang nye ga n na ra n re i?" nga tsun ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte n-gun naw ja nga ahkying aten hta, n-gun naw rawng nga ahkying aten hta, gumhpraw naw mai tam nga ahkying aten hta, anhte n galaw ai yang, htam de hpang de, masha ni lu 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 sha nga mu nga mai hpe yu nna, anhte manawn nga ra na re. Masha ni tinang hte rau kanawn ai manang ni lu mat wa jang, yup n pyaw sha n mu rai na re. Dai majaw dai ni anhte bungli galaw ra ahkying aten hta bungli galaw ga, gumhpraw tam ra ahkying aten hta gumhpraw tam ga, Karai Kasang gaw anhte hpe 324,000 jaw dan da ai. Nang 324,000 jaw dan da yang, nang nayi 3800 mai yup la ai, 3800 bungli mai galaw ai. Ngam nga 3800 hpe nang gara hku chye lang akyu jashawn na ndai grai ahkyak ai. Dai 3800 gaw Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai, kasha ni hpe aten jaw ai, tinang tsawra ai madu jan hpe aten jaw ai, tinang tsawra madu wa hpe aten jaw ai, ndai ni lawm na rai nga. Rai tim, tinang gaw gara hku ten hpe chye lang na, ngu ai hpe tinang atsawm sha akyu chye jashawn ra ai re. Shinggyim masha ni gaw tsa lam shadang masum nga jang, tsa lam shadang langai mi gaw anhte ni gaw yup ai hte aten ma masai. Rai yang gaw, tsa lam shadang langai mi gaw anhte bungli galaw ai hpe tawt kau ga. Tsa lam shadang langai mi gaw hpung anyawk ai, n rai dung jahta ai ni, shat shadu sha ai ni, machyi makaw shinggan pru nam dum sa, ai shat sha, aten ndai gaw ma mat wa, ndai aten hpe anhte n chye chye lang jang, kaman lila sha re. Ya nkau ni tsun ai hpe ngai na nga, nye kasha gaw masha ni kasha zawn na mung myit n su ai, nga tsun ai na. Hkum myit su u ga le, masha ni kasha ni gaw, kanu kawa ni arang hkrai bang ai gaw, kaji ai aten kaw na Karai Kasang hte hkawm sa wa chye hkra sharin ya, hpaga gara hku ga sha ra na ni kanu kawa ni atsawm sharin ya, gumhpraw gara hku tam ra na ladat ni atsawm sharin ya, kanu kawa ni nan tsawra myit hpring hpring jaw ai gaw, kanu kawa ni nan kasha ni hpe gara hku bau maka wa, kasha ni yawng hkra matsing da ai. Ya htam de hpang de kanu kawa ni dinggai dingla wa jang, kasha ni, kanu kawa ni bau ai zawn kanu kawa ni hpe chyeju htang ai, kasha ni tai wa. Ya nkau mi gaw masha ni kasha ni myit su ai, nye kasha myit n su nga, kasha ni hpe azep ai ni nga. Nang gaw majoi mi hte lu tawn ta, tsawra myit mu n jaw, hkrup mara kabai tawn ta, kanu kawa ni gara hku bau wa hpe yu tawn ta, shaloi gumgai dingla wa jang, ndai kasha ni mu, kanu kawa ni hpe kabai tawn ta wa. Dai majaw dai ni, Karai Kasang jaw ya ahkying aten hpe akyu rawng rawng manu shadan ga, kasha ni hpe aten jaw ga, kanu kawa ni kasha ni hpe aten law law jaw jang, kashu kasha ni a myit hta shimlum lam grai lu la ai. Galaw mungkan du sa wa timung, kaning ngan rai bungli galaw hkawm sa wa timung, shanhte a myit galoi mung ja ja sha rai, confident nga ai. Ndai ma ni lam galu kaba wa ai. Ya kanu kawa ni atsawm agawm tsawra myit jaw ai kashu kasha ni gaw, kanu kawa ni hpe kashun bau mayu ai, shaman chyeju la mayu ai. E, ngai bau na, ngai she bau na, nga na ngu, kashun bau ai hpa majaw nga yang, kanu kawa hpe bau yang chyeju lu ai, kanu kawa hpe tsawra yang, nga mu nga mai e shanhte chye, shaloi kashun bau mayu ai. Rai tim, kashu kasha ni hpe atsawm agawm n bau ai, kashu kasha ni hpe hkrup mara kabai tawn dan na kaba wa ai dinghku ni gaw hpa baw ta? Oh, shada shanawng hkat, aba she bau u, nu yan wa hpe, mala ai nang bau u le, n re law, ashawng bau u, n re law, kanau lu she bau u, nga ngu, shanaw hkat, Shaloi gumgrai dingla wa jang, grau na asak kadun jat wa zawn nga hkam sha ai. Dai majaw dai ni anhte lu la ahkying aten hpe, atsawm agawm manu chye shadan ra ai. Tinang kasha ni hpe aten jaw ra ai aten hta aten jaw ga, kundung hku ngu ai gaw hpring tsup ai lam gaw n nga ai. Kanu yan kawa nan tsawra myit hpring hpring n lu jaw jang mu, nta langai mi hta kanu n re yang kawa langai mi tsawra myit hpring hpring lu jaw ra ai. Grau nna gaw kanu ni grau nna kasha ni hpe tsawra myit hpring hpring lu jaw ra ai. Kawa ni gaw ja gumhpraw tam ai majaw hkrun lam hkawm ai ni nga ai, nkau mi gaw asuya magam bungli galaw ni nga ai, amyu myu le i, shing rai jang, madung gaw kanu ni nan kasha ni hpe tsawra myit atsawm sha lu jaw ra ai re. Shing rai jang, kashu kasha ni myit su wa jang, kanu kawa ni pyaw ai. Tsawra nu wa ni, Hagi laika daw kaba 2, daw kaji 8 kaw hti yu jang, gumhpraw mu ni na re, da aja mu ni na re, nga na Karai Kasang tsun ai re. Dai ni Karai Kasang gaw aja madu ai Karai Kasang, gumhpraw madu ai Karai Kasang, mungkan ga ntsa hta nga manga nhprang sutgan yawng hkra hpe madu da ai Karai Kasang re. Karai Kasang hpe tsawra ai matu mara gaw, Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta nga yang, shi hpe hkrit hkungga nna, shi htet da ai ga hpe madat mara awng sharawng ai wa gaw da, ndai mungkan hta galu kaba wa na ra ai nga. Dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai wa matu mara gaw, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya, aja mu jaw ya, gumhpraw mu jaw ya, mungkan sut mu jaw ya, shing rai jang, anhte lu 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 sha nga mu nga mai wa ai. Karai Kasang chyeju ni hpe mung dai ni anhte n mai malap ai. Karai Kasang jaw ya ja gumhpraw ntsa hta sadi dung jang, Karai Kasang gaw gumhpraw law law hpe madu shangun lu na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya re. Ya nkau mi, lu shang wa gumhpraw gaw 100, lang gaw 130, 150, gara hku na law sha na, gara hku na law jai na, nhtang de kap, nhtang de hka kap, galoi n galu kaba wa. Dai majaw, dai ni a asak hkrun lam hta, shang wa gumhpraw hpe gara hku jai lang na, gara hku hpareng hparan na, gumhpraw hpe management gara hku galaw na, gara hku si man hkang hkoi na, ndai grai ahkyak ai. Ya nang tsa lam shalang gumhpraw 100 lu wa jang, lap 10, htam 10 kaw na htam mi Karai Kasang na re, lap 10 Karai Kasang hte seng ai, san kau, tawn kau, Karai Kasang amu magam kanu wa hpe jaw kau, tinang shang lawm ai nawku jawng kaw bang kau. Ngam ai 90 naw nga ai, dai ngam ai 90 hpe nang gara hku galaw na, chyeju dum alu san mayu jang, dai kaw na mai san ai. Laban alu san mayu jang mu, dai kaw na mai san ai. Gumhpraw ndai ta hta, htam 3 mahkawng na i, htam 30 mahkawng na i, htam 40 mahkawng na i, htam 50 gaw kundung hku hta lu na, sha na, bu na, hpun na hte, kashu kasha ni jawng shabai hpe san na, yawng hkra anhte mai hpareng hparan ai re. Ya dai ni anhte gumhpraw n chye mahkawng jang, anhte asak hkrun lam hta hpa amwi anit n nga ai. Ya lingyi mi gumhpraw mun mi mahkawng u, lingyi mi du jang, sen 30 kru ai mun 5 lu mahkawng ai. Lingyi mi mun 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 mahkawng mat wa u, 10 nying du jang, gade lu na ta, sen 365 lu na re. Kai, nang lingyi mi mun 2 lu mahkawng ai ngu ga, 10 nying mahkawng sen 700 jan lu ai. Aga, ning ngan re lu ai gumhpraw hpe anhte gara hku jai jai lang na, ndai ram law wa jang gumhpraw hpe lamu ga mai mari ai, ndai hpe arang shatai na seng ni mai hpaw ai, gat dut, gat mari bungli ni mai galaw wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni gumhpraw mahkawng ai ladat gaw grai ahkyak ai. Gumhpraw n chye mahkawng ai wa htawm de hpang de, shingdu de kayin dat yu yang hpa n ngam nan na mat na re. Dai ni gumhpraw chye mahkawng ai wa, bungli chye galaw ai wa gaw mungkan hta lu su nga mu nga mai mat wa, ngam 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 nna galu kaba mat wa ai. Gumhpraw hpe chye mahkawng ai ni, gumhpraw hpe chye jai lang ai ni tai na grai ahkyak ai. Ya na shang wa lahka hpe yu yu, yu yu nna, n law jang, law hkra jai u, ndai shata gaw dai hte sha jai na ngu nna, nang atsawm sha san tawn da u. Bat mi hta shan ta hkawng ram sha tim ra male n re, anhte Jinghpaw ga hkan e gaw, bum ga hkan e gaw, sep-maw sep-mai ni wa grai law, gara shalawng shang wa tim makru nga, gara shalawng shang wa tim nam sep-maw sep-mai ni grai nga. Lam law na lap bum sep-mai ni sha na ngu, sep-mai ni hpe jahtuk sha hkam kaja lam grai kaja ai. Ya sara kaba Gun Htang La Myen naw nga ai ahkying aten hta tsun tsun ai ga ngai matsing ai. Anhte Jinghpaw ni gaw da ashan kalang mi sha jang, tinit ama hkan chet re nga tsun ai. Dai gaw gara kaw sha ta yang, chyeju dum poi December zawn re kaw sha tawn jang, lingyi mi tup hkam ai nga ga rai nga, namlaw nalap sha na tim asak mai hkrung ai ngu ga rai nga i. Yak jang mu yak ai hku na tinang gumhpraw hpe law hkra dai ni anhte chye jai lang na, grai ahkyak ai, shang ai gumhpraw hte pru ai gumhpraw kai hkra galaw ra ai, shang ai gaw 100, pru maw wa gaw 200, dai hku n mai rai ai. Yak tim yak ai hku nna, chye sharai majai jang, chye mahkawng jang, htawm de hpang de gumhpraw mahkawng ai akyang len len nga ai wa gaw, gumhpraw mahkawng ai marang e anhte hpe shalawt dat na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte gumhpraw hpe chye tsawra ra, gumhpraw hpe chye tsawra ai wa kaw she gumhpraw grai kam nga ai. Gumhpraw n chye tsawra ai wa, gumhpraw hpe magawn maga di wa gaw gumhpraw n pyaw dum ai. Dai ni sha naw gumhpraw la wa, gumhpraw jan kaw bang, gumhpraw sumpu kaw bang dat yang, manit manga byin na yang bai shaw kau, dai hku n mai. Tinang gumhpraw sumpu kaw bang tawn sai nga jang, n ra yang hkum shaw, tsap kawp hkum shaw, te ye shin ye grai ahkyak wa jang she shaw u. Gumhpraw sumpu kaw gumhpraw pyi rawng n pyaw shi yang bai pru maw wa, pru maw ai, gumhpraw n chye ai. Dai ni tinang gumhpraw sumpu, gumhpraw jan kaw gumhpraw chye pyaw na, nga pyaw na, grai ahkyak ai. Ya ngai gaw Jadui hpungtau hpang nu naw nga nga ai ahkying aten hta shi hte grai kanawn yu sai. Laban nawku daw jau zuphpawng kaba mu, arau sha nawku daw jau shang lawm ai, alang lang shang lawm yu sai. Dinghku nawku zuphpawng kaba mu, alang lang nawku daw jau shang lawm yu sai. Shi hte ngai gaw kyi grai kai ai, shi hte kanawn yang masan grai sa grai asin pyi ai hku rai nga. Shi hte kanawn yang grai pyaw ai i, hata ni tsun nam up ni shaput ai na masha ni yawng hkra hpe shakre tawn da re. Shi hte kanawn yang n pyaw ai n nga, yawng hkra dum ai hkrai rai nga. Shi gaw yu la na kasi ni law law nga ai kaw na, gumhpraw hpe grai chye tsawra ai, gumhpraw hpe grai manu shadan ai, gumhpraw hpe atsawm sha chye hkang zing ai, ndai gaw ngai kasi grai yu la ai. Shanhte prat hta gumhpraw sumpu lang yu ai ngai n mu yu ga ai, rai timung, lu ai gumhpraw hpe chyu chyu yit kaw chyawk na atsawm sha gun hkawm ai hpe ngai mu ai. Ngai ayin na yu taw nga ai. Shi gumhpraw galoi mu gun ai hpe law ai n law ai hpe gaw n tsun mayu ai, rai tim lu ai gumhpraw hpe chyu chyu yit kaw atsawm sha chyawk gun ai i, atsawm sha kayawp ngut jang nawkat hte hkam, nawkat hte hkam ngut jang chyu hte kalang bai kayawp ngut jang nawkat hte bai hkam, atsawm sha lam hte lam, htap hte htap di na atsawm sha bang gun hkawm ai. Ya gat shani du jang, shi a gumhpraw chyu chyu yit hpyen ai wa ga mi atum she grai na hka hpyen la ra hku rai nga, dai hpe hpyen grai hpyen nna shi rai mari ai, grai myit yu nna gumhpraw shaw ai. Gumhpraw shaw jang ta gari nna shaw ai. Hkying mi shaw na gaw hkum tsun, mun mi gaw yup mang pyi hkum mang sa yin, n ra ring dingsa n shaw ai. Gumhpraw hpe tsawra ai, tinang a gumhpraw jan, tinang gumhpraw chyu chyu yit kaw rawng pyaw hkra, nga pyaw hkra, chye pyaw hkra, shi bang tawn da ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, gumhpraw ngu ai gaw n ra yang majoi n mai shaw ai. Tinang gumhpraw jan, tinang gumhpraw sumpu kaw pyaw hkra tinang bang tawn da ra ai. Grai ahkyak wa ahkying aten hta, grai ra wa ahkying aten hta, n shaw n mai rai yang she, dai ni anhte chye shaw chye lang ai ni tai na grai ahkyak ai ngu nna tsun mayu ai re. Gumhpraw hpe tsawra jang, gumhpraw tinang kaw grai kam jai, gumhpraw grai kam nga ai. Dai ni gumhpraw hpe anhte akyu chye jashawn jang, akyu grai rawng ai. Gumhpraw gaw anhte matu jinghku kaja re, hpyen n re. Gumhpraw lu jang, gumhpraw hpe atsawm chye jai lang jang, anhte shawng lam grai galu kaba wa ai. Gumhpraw lap mi lu jang mung, lap mi matu Karai Kasang hpe chyeju dum ra, hkying mi lu jai jang mung, hkying mi a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ra re. Gumhpraw ngu ai gaw, n chye jai lang jang gaw, hpyen re, chye jai lang jang, jinghku kaja re, anhte hpe galu kaba shangun na matu mu, ndai gumhpraw rai nga. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai aten hta, tinang kashu kasha ni hpe mu, Karai Kasang hte shachyen ya ra ai. Kashu kasha ni lam n dam mat hkra, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ya ra ai. Gumhpraw hpaga chye ga hkra, gat chye dut sha hkra, poi za chye galaw sha hkra, kanu kawa ni lam madun dat ya ra ai. Shing rai jang, anhte myit n ru ra ai, ndai ma ni, grai chye shakut sha wa ni, galu kaba wa ni tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya, nye a katsa pa sara jaw nan naw nga ahkying aten hta ngai hpe n-gun grai jaw ai. Ngai hpe mung grai tsawra ai. Sara Myu e, nang gaw grai naw mai shakut ai, nang gaw ya e ma naw re. Grai shakut u, grai shakut u. Mara shagun shara n nga hkra shakut u. Ya tsaba ni gaw dingla wa sai, n tai wa sai. Dai majaw nanhte hpe hpaji jaw n-gun jaw nna, anhte shingdu kaw nna kyu hpyi ya na sha mai sai. Anhte gaw gap let htingnut ai she mai sai nga. Ya anhte gaw gap let htingnut nga sai. Pung nga na kalang mi htingnut, pung nga na kalang mi htingnut. Ya nanhte gaw wa ngan wa brep, tat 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 nga shawng de grai naw mai gap sai. Dai majaw grai shakut mu nga. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte mu, n-gun naw ja nga ahkying aten hta shakut ga, ja gumhpraw ntsa hta mu sadi dung ga, majakawn mu ga, anhte n jai lang ga. Grai shaw wa ra jang she, Jadui hpungtau bang nu zawn ai na i lata gari na shaw ga, chyeju shakawn na shaw ga, gumhpraw hpe chye sadi jai ai wa bungli, atsawm chye galaw sha ai wa, poi za chye galaw sha ai wa, gat dut gat mari bungli a sharawng awng ai wa gaw, ndai prat hta galu kaba wa na re, kashu kasha ni matu mu, anhte akyu rawng na re, gumhpraw lu tam wa jang, kashu kasha ni a matu gumhpraw mahkawng na, ngang grin ai sutgan lamu ga zawn re ni, mari tawn da ya nna, shanhte kung kyang wa jang, shanhte hpe ap jang, shanhte arang lu galaw la wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni aten hpe manu shadan nna, anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ga ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 112 daw kaji 1 hte 2 kaw hti yu ai shaloi, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna shi htet da ai ga hta awng nga ai wa gaw, shi a matu mara ni, ndai ni mungga hta kaba wa na ra ai nga. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, ndai mungkan ga hta galu kaba wa ni tai nga na matu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, aten hpe manu shada nna, sak hkrung hkawm sa wa ga, shing rai jang, anhte amyu matu mara ni galu kaba wa nna, mungkan hta lu su ai ni nga mu nga mai ni tai wa na re ngu nna, Karai mungga hte ndaram mi wa nhku jaw ai re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.